Semanamanña chayarunchis turay ñañay waqmanta kutiramuniña kunanpas periodicokuna willakusqankuta ñawinchasunchis. Miércoles 12 p'unchaypi kay willakuykunata aparamuyku. El Peruano umalliq willakuyninpi apamun. Runakunata k'ikllukunapi ama suwanankupaq, ama wañuchinankupaq ima gobierno aswantas llank'anqa, chaynata ministro del Interior Avelino Guillén nimun. La República willakamun. Hatun kamachikuykunamanta yachaqkuna juez Jesús Vega kamachisqanta pampachanku, paykunapaq Christopher Acostata, Jerónimo Pimentelta huchanchasqanqa manas chaninchu. Hinallataq El Comercio apamun. Perú suyupi willakuykuna mast'ariq runakunata upallachiyta munanku, chayqa llakikunapaqmi, nispa Sociedad Interamericana de Prensa SIP nisqapi umalliq Carlos Jornet rimamun. Correo apamun. Castillo wasinman Fiscalía haykun. Breñakama chayanku video de seguridad nisqata maskhanankupaq. Ichaqa 53 p'unchaymantaña chayta ruwashanku. Chaypis kamachiq noviembre killapiraq Karelim Lópezwan huñunakuran. Hinallataq El Diario del Cusco willakamun. Sacsayhuamanpi aswan allin kawsay kananta munanku. Chaypi tiyaq ayllukunapaq ch'uya unu chayananpaq, saneamiento nisqapas kananpaq Cuscomanta umalliq Ministerio de Culturaq yanapayninta mañarikun. Perú 21 apamun. Petro Perú peruano runakunamantas asikun. Chaysis Samir Abudaye runawan mosoq contratuta ashkha qullqipaqraq ruwashanku. Chay runas kamachiq Pedro Castilluta Palacio wasipi qaynawata watukullaran. Hinallataq Ojo willakamun. Ñak'ariy pachaq pachaqpiraq runakuna pampapi puñunku. COVID-19 unquymanta pruebata suyakuspa. Llank'anankupis umalliqninku certificado de salud nisqata mañarikushanku. Chay qillqapi COVID-19 unquywan mana unqusqankuta rikukunan. Kunanqa qarak'umpu hayt'aymanta willakuykunata yachasunchis. Depor, hatun michikuna qapariychis. Kunan p'unchay Perú suyunchis hukaq suyukunamanta pukllaq masinkunawan pukllanqa. Chaymi qallariq partido amistoso kashan. Chaywan eliminatorias llallinakuypaq pukllaqkuna kallpachakunqaku. Hinallataq Libero apamun. Alianza Moscochiwan, Benavente kusirikunsi, Alianza Lima wajariyta munaqtin, Farfanwan waqmanta pukllayta, hinallataq seleccionmanpas waqmanta chayaytas munan, ichaqa arininanpaq suyanankutaraq mañarikun. Kay kamalla willakuykuna karan turay ñañay allinlla kakunkichis. Noqaqa paqarinña kutiramusaq.